tatangag aldaw ket makita tayo jay Marcos chapter 4 verse 35 to 41. Kahit ko nga basahin kada tayo. Ti Marcos chapter 4 35 to 41. Daytoy ti kunana. Idi sumipngaten iti daytamet lang aldaw kinuna ni Jesus kadagiti adalan na bumalasiw tayo. Pinanawan da nga ro dagiti tattao sa dalimugan iti bangka nga ayan ni Jesus ket bimalasiw da. At dapay sabsabali a bilog ang nakikuyog kenkwana. Pagamuan nagangin iti nakapigpigsa ti mao dagiti dadakkel a daluyon anang sabwa-sabwag iti bangka. Iti kasta nganin mapno iti bangka iti danom. Verse 38 kunana, adda ni Jesus iti kutit ti bangka, nagmatmaturog ang nakapungan. Rining dagiti adalan na, Maestro, kinunada, awan ayati anyaman na ken ka, nulumned tayo? Bimangon ni Jesus ket binilin na ti angin, agsardeng ka, sana kinuna iti daluyon, agtal na ka, nagsardeng ti angin ket nagtal na ti daluyon. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, apay nga agbuteng kayo, awan pay kaditi pamatiyo, ngem kastauna iti buteng da, ket kinunada iti maysa ken maysa, anya ti katataona daytoy, uray ti angin ket ti daluyon agtungpal da ken kuana. So ti kunada, sa dayta ti sao ni Apo ngayon pangibisaran tayo ti adal tayo tatangal daw. No yarig tayo daytoy nabasa, kaslangay daytoy Jes, sasaaden tayo tatangap, ay tatapanggapit ti COVID virus. Kaslada tayo iti tao ti baybay, kaslangay daytoy pangyarigak iti daytoy kasasaad tayo tata, nakalugan tayo nga iti may nga dakkel nga bangka, natal na, taglawlaw, agdaldalyasat tayo. Normal ti amin, tidaduma ket matmaturog, agin inana, tapos bigla nga dati, boom! Kunana, coronavirus. Kasla napigsa nga bagyo nga nang itunda, tinapipigsa nga daluyon. Rikna dagiti nakalugan, iti bangka, Ilocano na, kanibusanan da. Kasangay tirikna dagat, katapusan natin ito. So inaldaw, kakabsat no mapansin nyo, no mangmangagyo iti news, makikita tayo ti umadado nga bilang dagiti matmatay, bilang dagiti matamtaman dagiti virus, niribribo nga matmatay, bilyon a kwarta nga magasgastos tayo, tattao nga marigrigatan iti sa nga lubungan. Sa ludsod, sino timang ispal kada tayo iti daytoy a rigat? Gobyerno? Nababaknang a nasyon? Siyensista? O mga scientist ba? Imagine ngay, dagiti disipulo ni Jesus itiktengan ti baybay ngan napigsa ti bagyo, kandaluyon, agpukpukaw da, matartarantada ngay, mabutbuteng da. Kaduan pa'y kadakwada no kitain tayo, ket mangalap. Katulad ni Peter, kadi kakadwana, di makal da ngay iti ti baybay, ket sigurado nga nalaing da nga aglangoy, nalaing da nga amudat nga tansaen no kaya da jed, daluyon kaya da jay, bagyo ket malasatan da. Ngem ditoy, kaputi kinapigsa ti angin ken danom, naawanan da nga kidi tinamnama, ket napukawan dan ti diskarte no anya ti kastada, nga mang salaknib iti bagida. Kastamat nga diti kadantay tatta, daytoy COVID nga virus nga dakada tayo. Adumat tinalalaing nga scientifico buong mundo. The whole world, adu tinalalaing nga scientist, medical scientist. Adu pa iti kinabaknang nga iti tattao nga babalin nga mausar to control daytoy nga pandemic.
Ken adu ti kapadasan tayo nga sang kalubungan da tayo nga sang katauhan no kas ano nga sang wen ti saksakit wenno rigat nga umay iti biag tayo ket adangay dagiti pandemic in the past nga nakadiskubre ti tattao iti antidote na wenno agas na kas parigan ti flu kas parigan da iti diarrhea kanda do pa malaria kanda do pa nga sakit ket naikkan pi man iti solusyon ngam itata daytoy COVID nga imay kaslangay nga naawan amin serbin dagiti advances tayo iti medical sciences awanen nga iti kasla maaramidan ti kinabaknang ken uray ti kinalaing tayo nga tattao ket kaslangay nga nagpatingga nga we start from rags or we start from zero no kas ano tayo nga sanguwen daytoy nga COVID kunada ko mga ket datayo kano taob tinaob da tayo ti COVID. Tadag ito'y the European nations, tali, kanda dumapay nga France, iti America, nga makuna tayo nga they are advanced in everything, advanced da ti medicine, advanced da iti panggera, advanced da iti kinalaing. So da nga may bagbanga nga first world countries, ket 1,000 met ti matmatay kadakwada inaldaw ket no kitaam je matmatay ket niribribo ti matmatay gapu daytoy nga COVID ket awan nga ti makita tayo nga tangible nga daytoy ti agas na kunan pa ti presidente ti America in his desperation mabalin kano nga iagas dagiti da sunrocks ipadigos kano kadagiti da tattao and it is not possible ta makapoison met lang dagiti da. So in desperation, uray nga di makadadaal kat people will try. Ti saludsud kakabsat. Sino ti pagkapuan ti tulong? Where do we go for help? Sino nga tati mabalin tayo nga umasitgan nga mangtulong kada tayo? Ta nagpatingga ti ammo tayo. Nagpatingga ti remedyo tayo and just watching people die. Kapulaang dahito nga hantayo nga makita nga kalaban. Nalagip ko, if we go back the istorya, wano jay biag dagiti disipulo, iti tengan ti baybay, niriing dangay ni Jesus nga mangkuna, iti verse 38, if you look at yung verse 38 kuna na, Maestro, kinunada, awan anya, ayati anyaman na ka, nulumned tayo. And then verse 39, bimangon ni Jesus ket binilin na iti hangin. Agsardeng ka, sana kinuna iti daluyon. Agtal na ka. Nagsardeng ti hangin ket nagtal na ti daluyon. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan, apay nga agbuteng kayo. Awan pay kadi ti pamatiyo. Dati nga first part, the verse nga binasa ko, the verse 38, Maestro kununada. Awan at yate anyaman nakin ka, nulumned tayo. As lang ay di imagine daytoy kadwada ni Jesus Christ, kadwada ni Jesus, nga napan ni Jebangka. Sakbay nga ijay, adangay ti nagadu nga nakikita damat lang nga miracles nga naramid ni Jesus, nga nang ipakita di kabailan na, nang ipakita di pan na kabalin na, and yet, at this time, kaslangay na amnesia da, kaslangay nga nalipatan da amin, di nakita da nga kaya ni Jesucristo nga i-control pati daytoy angin, pati daytoy napigsa nga bagyo ken daluyon. Ta unatay niriing ni binangon ni Jesus adu dagiti miracles nga nakita da kanya na, but at this point they were desperate and they forget everything. And sometimes, kasi nga iti mang mangyari matlang kada tayo, no, amo tayo nga dati Diyos, iti panunot tayo, amo tayo nga dati Diyos nga man nakabalin. Ngam no dumanon nga iti time nga we are in need, ada nga iti malipatan tayo and then we do our own, we find our way, we make our own solution. But at this time, we have to look to Jesus. We have to look to God for help.
We tried science, we tried everything, but it seems it doesn't work. Kuna nga ni presidente tayo, we need God in this situation. And I think, even the individual struggles tayo, we need God. Kat kuna na nga dito binasa tayo, mimangon ni Jesus, kat binilin na ti angin, pinasardang na di angin, pinasardang na di daluyan. And they continued, di panagbiyahe da. And then, kunan ni Jesus, di verse 40, apay nga natatak, kat hang kayo pa lang mamati kanyak. We've been together for a long time, kat until now, pagduwa-duwa nyo pa lang ti kayak nga aramidan. And sometimes, dihamat lang sa lutsud nga kada tayo, until now, nga nagbayag ka nga Kristyano, that you still doubt what God can do. And then we blame other people, saying, apay kastoy-kastoy gamin. No kastoy ko makastoy. But kakabsat. Look to God. Let's look to Him at this time for help. Anya ti makita tayo ken Jesus, diay nga time. Number 1, nga nakita kay kat pinasardeng na jay daluyon. Jay bagyo ken daluyon. Kat makita tayo dito jay bilag ni Jesus kontra jay natural disaster. Nabilbilag isuna, I believe, no ti COVID-19. Maparmak namat lang daytoy. Han nga agbayag, for sure. Dayta ti sigurado, mangabak tayo. Mangabak tayo. May kadwa nga nakita ngay naramid ni Jesus ditoy, kadwa tayo isuna. Kadwa tayo isuna. Insalakan na tayo. Dayta ti awan mintis na. Han nga palso dayta. Agpaiso dayta. Aduman nga klasen ti pandemic iti umay ti biag tayo. Han na tayo nga baybayan ni Jesus. And that is for sure. Han nga makatulong ti relatives tayo kada tayo at this time no adayuda. Han nga makatulong ti kwarta tayo tata no aday ji bangko ket han tayo nga makaruwar. The only person that can help us is God. The only one that can help us at this time is God. Umay di tiyempo nga maibus da iti relief goods nga ititid ti gobyerno. Kat kunan ti presidente tayo, ilako na amin ti assets ti gobyerno at dalaang maitid kadat tayo nga tattao nga mahaan nga umanay. But God's sufficiency kathaan nga agkurang. May katlo, kadwat, ayan, may kunana, I would like before that, kahit ko nga basahin siya ko. Dahito Romans chapter 8 verse 38 to 39. Kunana, awan ti mangisina kada tayo kini Jesus. Kunana di verse 38 Romans chapter 8 verse 8. Awan kad duwa-duwak, awan ti makisina kada tayo iti ayat na. Ti patay man wen ti biag, dagiti angheles man wenno dagiti sabali ana ilangitan, nga agturay wenno panakabalin. Ti agdamaman wenno ti masakbayan. Then last verse 39 kunana, ti kangatuan alaw ang man wenno ti kaunggan ti daga. Awan pulos ti sangkap parsuaan ti makaisina kada tayo iti ayat ti Dios. Ako kukwat tayo gapu ken Hesus Kristo nga apo tayo. Even the pandemic, even the coronavirus, hana na tayo nga maisina ken ni Apo Dios. Insina naman da tayo kadagiti relatives tayo, dagiti friends tayo, dagiti workmates tayo, churchmates tayo. Kasina-sina tayo man, nga mahaan na tayo, nga kaya nga isina ken ni Apo Dios. Napansin nyo kadi, nga uray no nag-in, nadayo tayo kat we can still worship God, we can still hear His word, tahan na tayo, nga kaya nga isina ken ni Apo Dios. May katlo, agtalak tayo ken kuana. Dahito yung response nga kayat ko nga makita tayo. Dahito iti kayat matlaang nga makita ni Apo Dios kada tayo in this pandemic. Dahito agtalak tayo ken kuana.
mailasat tayo daytoy iti kamaudianan na. Agbaligi tayo. Takuna na nga iti verse 40 iti Mark chapter 4 verse 40 iti last verse iti binasa tayo kunana. Kinwana ni Jesus kada giti adalan na apay agbuteng kayo awan pay kadit pamati yo kanyak. Pamati iti Dios ti bangontra o pangkontra ti panagbuteng. Kunana nga rod, faith is the antidote of fear. So fear not. Umay dati pandemic, marak we experience this, we may have it, our loved ones may have it, we may lose them, ngam dati ti promise niya po Diyos. Dagiti agtalakpan kanya na, hanay suda, ngay takwil, hanay suda nga baybayan. I like nga to close this short exhortation. Ngay share ko dahito istoryan ti maysa nga pasaheros iti aeroplano. Dito may tayab di aeroplano, adang iti tangatang, nagngato di aeroplano, mga 3,000 feet below sea level. Ito kung kunanda iti ko pilot na ganananos da no, adaka iti nga to. Kat bigla nga kuha nga iti aeroplano, kasla nga matinag, nagkaroon ti basit nga problema, kurrrr, kuna iti aeroplano nga kasla bumabak, hindi nga matinag. Kat nagsipukaw dagiti tattao nga pasaheros nga agbubutang da, agnenervyos da, mabutbutang da, and then papukaw da, dapat dila dumang nagpigsa kararag da nga, Lord, Lord, kasyan da kami. Tapos then as they go on, medyo nagtalnan. Tanong minsan, no, ada ka nga dyan nga itong no, kadugang ka teroplano, kadadati malabsan na nga dati clouds, dati clouds kat natangkan dati katkasla darat nga rough road nga magpagnaan teroplano katkas jetin naliknada so nagbutang da yung mata others the one side nga jet tugaw teroplano at dati ubing nga nakatugaw nga agbasbasalat ta so awan nga hanga nakita kanya na tibutang hanga nakita kanya na tinervyos ta jet krrrr ko ng aeroplano nagkasyeso na then open his eyes and continue reading his book masidig dyan may isang paseros kanya na kunana are you okay? Tapos kunan jubing okay lang mat apay kaslahan ka nga mabutang kunan jay pasaheros nga agras dayto nagluluganan tayo nga aeroplano kat sigurado awan agbiag kada tayo confidently ito bat nga jubing kat kunana when hanak nga mabutang ta promise ni daddy, promise ni tatang ko kunana, iawid nak safely, ijay balay mi. Dadik ti pilot day ta aeroplano, kunana. So, ti saludsud kada tayo kakabsat, sino ti pilot ti biyag mo? No ni Jesus ti pilot ti biyag mo, iso na manakabalin iti amin, awan ti pa danagan tayo. There is nothing to worry, there is nothing to fear. Aywanan na kayo, aywanan na tayo, haan na tayo nga maisabmak. Tin tayo panagdalyasat iti dalan ti biyag. Aduman ti rigat, wano panubok. Adda isuna iti sibay tayo nga at kadwa tayo. Idanon ni Apo Diyos, idanon na tayo ni Apo Diyos. Ijay papanan tayo. Kanya na asisasayaan. Ti challenge ko kada kayo ngagdangag itatanga oras ikam ni Jesus ti gundaway nga mangitunda ti biyag mo. Give time, surrender your life to Jesus to lead your life, especially at this time of crisis. In Him, there is no fear. Uray no nagato tirigat tayo, no kadwa tayo isuna, agbaligi tayo. Let Jesus lead your life.